að gera í nördaskólanuðinu? Botta þetta í þarna! Ég þarf að ná í svolítið. Tekur þetta langan tíma? Slappa það af, heilabarn. Við verum eldsnöggir. Þú hefur líka aldrei séð stofuna mína. En frábært, ég fæ að sjá nördadeildina. Segulfjöðrun? Hey, hver er þú? Ég... Gógó, þetta er bróður minn, Hiro. Velkomin í nördadeildina. Já, ég hef aldrei séð rafmagnssegulfjöðrun á hjóli á því. Engin mótstaða, meiri hraði. En ekki nóg hratt. En þá. Wow, ekki hreyfa þig. Aftur fyrir strikið, takk. Hey, Wasabi. Þetta er bróður minn, Hiro. Sæll, Hiro. Nú verður sko hissa. Griftu. Wow. Leysispanar plasma. Ó, já. Með lítilli segulsellu sem gefur hámarsnákvæmni. Wow. Finnur eitthvað þessari óvíð? Ég er með kerfi. Staðu fyrir allt. Allt á sínu stað. Vantar þetta? Þetta má ekki, þetta er stjórnleysi, samfélag hefur reglur. Afsaki mig, hér kem ég. Tadashi, ég meina það, þú ert á Hiro. Ég verð svo mikið þig. Kemur mátulega, kemur mátulega. Þetta er slatti að tungsten karbít. 180 kíló af því. Hvað þig? Þú mynd feila þetta. Sletta af perklósýru, nýfsóttur af kóbalti, ögn af vetnisperóxíði, gegnum hitað í 500 kelvin og... Tadá! Ekki snillt, ha? Svo bleikt? Og hér kemur það versta! Já, finnst þér ekki? Kemísk málm, molnun. Flott sítrónuhunang. Sítrónuhunang? Gógó? Wasabi? Ég sullaði wasabi á skyrtuna mína einu sinni, gott fólk, einu sinni! Freddi finnir upp á gælunöfnunum. Hver er Freddi? Þessi hérna, ég er hér! Ekkert óttast, þetta er bara galli. Hvorki andlit mitt né skrokkur. Ég heiti Freddi. Lukkudýr skólans á daginn, en á kvöldin er ég líka lukkudýr skólans. Svo, hvað er þú að læra? Nei, ég er ekki að læra, en ég er með lærdómsríkan vísinda áhuga. Ég hef reynt að fá hunang til að þróa formúlu sem breytir mér í eldspúandi eðlu að vild. En hún segir að sé ekki vísindi. Það er það ekki. Nú, og smækkunargeislinn sem ég bað wasabi er ekki vísindi heldur, er það? Nei. Jæja þá, hvað með ósýnlegt smurbrauð? Hiro. Ímyndið ykkur að borða smurbrauð en allir halda bara að maður sé galinn. Hættu bara.